laso alang abangke tove arve kejang pensi menmen nangthip lut ason he. Seta non abang phurun phli lo. Phurun kethom abangke ajok ta nang ardik abang ta ave, nang arju abang ta ave. Bonsita non abangke nanglitum apor chipi pen nanglitum vanglo, melo, nanglitum aphansi phur vangthulo. Amat lalo. Tove pensi lapu-an he, hem anta avelo mane lut-etlo, nanglitum langji te lang tame he. Hem anta avelo, chotun chodang adim anta avelo. Pan Lake la, non amat ke nanghumri de lang. Kedap pinso arleng hai aphan thek ke theklong, neli chupudun ke chupudun he. Lang pleng thuplo apot amat asapso nangvungpi tha pu nangvungpipo puke pu he, seta non an, non apor abangke thangthelang abangke vangvelang he. Nangvungpiji pusi pulo he, seta choningrilo, akethe keding atum aphanta hedi. Nanglang peme senlo, lason jo osomar kebi kechi pen kedo kethak lapen la osomar kachari kasiksak dokji mati di. Amat lasi nangrap peme senji pusi mathalo he, akethe keding atum aphanta he. Do. Do, penang laso alom anke la athak anke thangthe hedi. Seta non laso dak an abangke kesung nainai ke la Teron hem, Bihari hem, doni non thom do. Lapen neli kesung nai abang ahi aphi alang anke la-an si nelitum si sak detlo pu asonsi chipu nangkok pu he non abangke. Ahok alam lo mati di. O, Pawan Kumar aphan abangke lalo hedi. Nangrap te mesenpo, non ason akesung ke nangchelang prui te area lo mati di. Nangchelang prui lapen khobor nangchekuri nangrap te mesenji pusi neli abang choningripo he. Kona arong? Lake Kheroni Amtola pusi pu he. Kanglum ke charivar lo, amatsi laso alang nangkanglumji, nangkanglum patai phli lo, amat la non hemso haihui abang nanglele, lahai abang netum thangta ning oi-e sitame la drain nangkepiji aphan abang le nangmathapi lam chana lo, akethe keding atum aphan kachiningri ke. Amat netum ta osomar pen bikrai, ladak ke lang kehutji, lang kepadamji adim ta avedetlo. Amatsi kosonma nanglitum akethe keding atum aphan ta kachiningri ke. Amat la nang lang ke, lang kapadamji atovar le nangthan nangbor-ipi te lasi nelitum ke kachiningrilo. Dak ke Amtola Rongkangsil Teron arong. Nelitum abang ke. Pawan Kumar lo. Amat Pawan Kumar aphan ta Rina Terangpi alongsi nelitum abang ke Amtola amat batai hini lo kedam. Amat ke batai hini damlo, padap ta damlo. Aphrang alang nangkanglum ahut abang damlo, amat hala Sikari Hanse aphan nangtoilo. Sikari Hanse abang nangpulo, amat konatma lang kapadamji adim, laso aphan mathanon to nangtum pulo, anke lang kepadam adim ta avedetlo, amat ke Sikari Hanse abang ta damjuilo, anke netum ta batai kehini, non batai kethom nangkelut ahut abang anke netum ta bare bare kedam thekthelo abang nanglanglo, nangchinilo, amatsi kosonsi netum ta bare bare kedam thek ma, ako dam seta abangphu damde. La-an chot lo. Amat netum ta osomar pen kebi kechi pen amat neli ta hem dover longle. Amatsi osomar atum aphan bikang non abang ke la arve ke nangkanglum ta batai phli lo, amatsi pini abang ke nahok kedamde, amatsi netum ta an ta chotun athai ave, lang nangkanglum hem arpong an ta avelo, kedo kethak ta sungpiklo, osomar atum aphan ta hala lang aphurui haihui lake vang ta kaphere lahai lo, lasi la lang akordong nangkehutpiji aphan le akethe keding atum aphan ta chiningrilo, lasi nangbor-ipi tha la-an chot lo. Delong parai chot lo lake. Aphrang do. Karbhar nangthonpipo pulo he, la Rina Terangpi aphan along netum dam amatsi Pawan Kumar along abang ke damdedetlo he. Amat ke hala Rina Terangpi abang nangpulo, to karbhar nangthonpipo pulo, amat karbhar nangthonpiji adim ta lang kapali adim avedetlo. Amatsi halatum abang ta thangta thekthedetlo. Amat netum abang ta la batai thom nangkelut abang ke netum ta damdedetlo ahe. La-an chot lo. Abang ke non abang ke padap arve kethe khonta hini ne pine laso lang kethe abang ke do thai avedetlo. Hem an ta hingno thailo. Paghor ta avelo. Kedo kethak sungpik khangjang lo, la-an chot lo. Akethe keding atum aphan ta kachiningri ke la-an chot lo, mane la lang kapadamji ahor abang le nangbor-ipi non. Aphan abang ke labang Tuliram Ronghang aphansi chiningri ponlo he, labang ke jat sitame nanglitum kethe keding ke la Pawan Kumar along pare hala si, kipa, Tuliram Ronghang sir aphan ta choningri ponlo, ma nelitum ta kedo abangke sung-olo. La-anchot lo nelitum abangke. Nelitum hemso ta long-unde, thang ta ladak Amtola ke nelitum aphan kejap ta nanglang ta nanglangle. Nang khobor ta nang-en-e, la-anchot lo neli abang choningridun ke. পানী হৈ গ'ল মানে, ইমান পানীৰ কাৰণে একদম শুব নোৱাৰোঁ, বনাব নোৱাৰোঁ, ল'ৰা ছোৱালী লৈ মানে বহুত অসুবিধা হৈ গ'ল। পিছতে এইফালে মালিকো বেমাৰ, খোজ কাঢ়িব নোৱাৰে, একো সহায় আমি নাপাওঁ। ঘৰত পানী সোমাই নেকি? অ, পানী সোমাই যায়, যেতিয়া বৰষুণ দিব তেতিয়া পানী সোমাই যায়। আৰু মালিকক লৈ কিনে এতিয়া ওলাই কিনেও যাব নোৱাৰোঁ, এইফালে ল'ৰা ছোৱালীও আছে তিনিটা। কোন ছাৰো অলপ সহায় নকৰে আমাৰ কাৰণে। অ, চৰকাৰেও সহায় নকৰে, কোনো নাচায়। এইটো বৰষুণ দিলে মানে হৈ থাকে পানী। বছৰে বছৰে যেতিয়া বৰষুণ দিব তেতিয়াই পানী হৈ যায় পুৰা। সেইটো কাৰণে নাই, চাবৰ কাৰণেতো কোনো অহা নাই। জনা মানে ছাৰ পানী হৈছে, কিবাতো একটা অসুবিধা কৰি দিয়ক বুলি আমাৰ কাৰণে পানী ওলাব। এইটো খেৰণি আমতলা হয়। ইয়াৰ পৰা বেছি দূৰ নাই, অলপ দূৰ আছে, সিপাৰত। 3 কিলোমিটাৰ মান, মিটাৰ মান হ'ব। 1 কিলোমিটাৰ মান দূৰ। অ, অ। অ, চাব অহা নাই, তাত আহিছিলে, মালিকে চাই গৈছে। অ, অ, আহিছিলে। অৰ্ডাৰ দিছে মানে পানী ওলোৱা জাগা কৈছে, এইফালে কিবা দিছে, পাইপ লগাই কিনে যে পানীটো যাব বুলি, কিন্তু ওলোৱা জাগা নাই।